El látigo chasqueó y el sonido partió el desierto como un relámpago. Meera se incorporó bruscamente en el polvo ardiente, con la respiración temblándole en el pecho. El sol de Texas caía con tanta fuerza que parecía algo personal, como si el propio cielo quisiera verla desaparecer. El carromato de Jet Pike se alejaba sin reducir la marcha, sus ruedas abriendo surcos profundos en el camino polvoriento. No miró atrás. Nunca lo haría. Detrás de ella, un halcón lanzó un grito sobre la llanura vacía. Delante, nada más que calor ondulante. Apretó con fuerza su pequeño atillo de tela y empezó a caminar, porque detenerse significaba morir. Pero mientras el suelo temblaba bajo sus pies descalzos y agrietados, una pregunta terrible atravesó su agotamiento. ¿Hasta dónde puede llegar una mujer cuando el mundo decide que no vale nada? El sendero se extendía sobre la tierra roja como una vieja cicatriz. Meera lo había seguido desde el amanecer, con pasos lentos, obstinados y vacilantes. El dobladillo de su vestido de percal se enganchaba en los matorrales espinosos mientras avanzaba. Cada vez que parpadeaba, el sol tallaba nuevas chispas en su visión. Su madre siempre le había advertido: «Mía, tu piel cuenta dos historias. Algunas personas leerán la equivocada, y la leerán con odio». Meera no necesitaba que se lo recordaran. Jet Pike se había encargado de eso. Su lata de agua se acabó antes del mediodía. El último sorbo sabía a metal caliente. Ahora la boca se le sentía espesa e inútil. Los labios agrietados le ardían cada vez que soplaba el viento caliente. El calor seco tiraba de ella como manos invisibles, intentando arrancarle la poca fuerza que le quedaba. Aún así, caminaba. El miedo la acompañaba, silencioso y afilado. Allí fuera, cada piedra que crujía era peligro, cada sombra podía ser un par de ojos. Mantenía una mano cerca de la bota, donde un pequeño cuchillo de desollar descansaba contra su tobillo. Su madre se lo había puesto en la palma antes de morir, con los dedos temblando por la fiebre. «Nunca dejes que crean que estás indefensa», había susurrado. A última hora de la mañana del segundo día, Meera apenas podía mantener la cabeza erguida. El desierto parpadeaba en olas extrañas. Sus piernas se movían solo porque ella las obligaba. El sendero se dividía en dos caminos apenas visibles, y los observó durante un largo momento, incapaz de distinguir cuál era real. Entonces lo vio. Un techo plano, marrón, bajo, humo saliendo de una chimenea torcida. Una estación de paso. No era salvación, pero quizá había agua. Su pulso aleteó débilmente con esperanza. El lugar se hundía como un animal cansado. Un pequeño corral contenía 3 caballos huesudos. Desde dentro se escapaban risas. Risas ásperas, cortantes, que raspaban los nervios, pero la sed apretaba más que el miedo. Meera empujó la puerta deformada. El olor la golpeó primero, whisky rancio, sudor y vieja ira. 4 hombres curtidos por el camino alzaron la vista de una botella medio vacía. Las risas murieron. El silencio dentro del cuarto estrecho se volvió espeso. «Vaya, vaya», dijo uno, limpiándose la barba grasienta con el dorso de la mano. «El viento sí que trae cosas raras hoy». Su voz funcionó solo porque su vida dependía de ello. «Agua, por favor. Puedo pagar». Extendió un diminuto paño anudado con 3 monedas dentro. Otro hombre se levantó, bloqueando la puerta detrás de ella. Sus hombros llenaban la habitación. Olía a whisky y piel sin lavar. «Tenemos agua», dijo, acercándose. «Y tenemos otras cosas también». El corazón de Meera golpeó dolorosamente. «Solo agua, señor». «La noche es fría», murmuró, alargando la mano hacia su brazo. «La cama es caliente, la cabeza se vuelve suave. Te haré compañía». Una risa onduló detrás de él. Su mano se cerró sobre la muñeca de ella. Hierro. Asfixia. Final. No había salida por delante. No había ayuda.
No había misericordia. Su mente gritó. Su mano libre se movió más rápido de lo que creyó posible. Sacó el cuchillo de la bota y cortó hacia arriba. Un destello brillante de sangre saltó sobre los nudillos del hombre. Rugió y se echó atrás. Ella no esperó. Meera se lanzó por la puerta trasera hacia la luz cegadora. Los gritos estallaron detrás. ¡Agárrenla! Corrió hacia un laberinto de matorrales espinosos, con la falda desgarrándose y el aliento clavándosele en la garganta. Las ramas le arañaban los brazos. Las piedras mordían sus pies. No se atrevió a mirar atrás. Ni una sola vez. Corrió hasta que el sonido se volvió borroso, hasta que el cielo giró, hasta que las piernas cedieron bajo ella. Se desplomó en una hondonada seca, cubierta de piedras pálidas. El cuchillo se le escapó de los dedos. El mundo se inclinó, drenado de color. Su último pensamiento fue agua, agua fresca, y luego la oscuridad la arrastró. Un caballo resopló sobre ella. Botas descendieron por la pendiente rocosa con un propósito silencioso. Una sombra se arrodilló a su lado. Hombros anchos, zahones gastados, un hombre que se movía como alguien tallado por caminos largos y años más duros. Ronan Hall apoyó dos dedos en su garganta. Su pulso aleteaba débilmente. Su rostro no cambió, pero algo se suavizó en sus ojos fríos como el invierno. Levantó su cantimplora y humedeció un trozo de tela. Con cuidado, lo presionó contra los labios agrietados de ella. Apenas se movió. Dejarla allí no era una opción. No para un hombre como él. Ronan pasó un brazo bajo sus hombros y otro bajo sus rodillas. Pesaba casi nada. La acomodó delante de él sobre su yegua vallo claro, con la cabeza apoyada débilmente contra su abrigo. El caballo giró hacia el este, hacia la elevación distante de una granja solitaria. Ronan sostuvo las riendas con una mano y el pequeño cuerpo exhausto de ella con la otra. Tenía la mandíbula tensa, la expresión ilegible, pero por dentro despertó una pesadez familiar. El mundo ya le había quitado demasiado. No permitiría que se la quitara a ella. Meera despertó con el olor a pino y leña. Una luz suave entraba por una ventana sin cristal. Yacía en un catre estrecho, cubierta con una manta de lana. La habitación era sencilla, paredes de troncos, un hogar de piedra, una mesa con dos sillas, sin adornos ni suavidad, un lugar construido por necesidad, no por comodidad. Su cuchillo descansaba sobre una caja junto al catre. Limpio, no robado. La garganta se le cerró de incertidumbre. Se levantó con las piernas temblorosas, mirando alrededor. La cabaña se sentía solitaria, tallada en el silencio. Encontró una escoba de ramitas en un rincón y comenzó a barrer, tratando de calmar el corazón que le golpeaba el pecho. El orden ayudaba. El trabajo ayudaba. El trabajo significaba valor. En la despensa descubrió harina de maíz, frijoles y una pequeña bolsa escondida de especias que olían como la cocina de su madre. Chiles, comino, orégano. Un calor lento llenó su pecho. Encendió el fuego, puso los frijoles a hervir, mezcló la harina de maíz con agua y sal. Sus manos encontraron el viejo ritmo. Palmear, girar, palmear. Formando tortillas sobre la llama. Al caer la tarde, la pequeña cabaña olía a vida misma. Pasos de botas se acercaron afuera. La puerta chirrió al abrirse. Ronan entró y se detuvo en seco. La luz del hogar rozó el rostro de Meera cuando ella se volvió. Tortilla en la mano. Parecía frágil, pero estaba de pie. Asustada, pero decidida. La mesa estaba puesta para dos. Se miraron, ninguno habló. Él se lavó en la palangana, se sentó y esperó. Ella llevó la comida. Comieron en un silencio roto solo por el crepitar del fuego y el coro de grillos nocturnos. Pero cuando Ronan probó los frijoles, su mano se detuvo a mitad del bocado. Apenas una pausa, pero suficiente para mostrar que algo dentro de él había cambiado.
Cuando los platos quedaron vacíos, por fin la miró. ¿Cómo te llamas? Meera, señor. La estudió durante un largo momento silencioso. ¿De dónde eres? Ella dudó, luego dijo la verdad. Mi madre era mexicana. Mi padre era un soldado negro. Las palabras temblaron en el aire. Se preparó para el desprecio, pero el rostro de Ronan no cambió. Puedes quedarte, dijo simplemente. Unos días, hasta que estés fuerte. El alivio casi la quebró. Tragó saliva. No soy blanca, señor, pero puedo cocinar. Él sostuvo su mirada. Eso es suficiente por ahora. Un comienzo frágil. Una pequeña luz en un mundo brutal. La primera chispa de todo lo que vendría después. La mañana se deslizó en la cabaña con pasos silenciosos. La luz pálida se extendió por el suelo de madera, atrapando el aroma persistente de los frijoles de la noche anterior. Meera abrió los ojos despacio, su cuerpo aún dolía por el calor, el miedo y las millas de desierto. Pero ya no estaba en el suelo. Una manta la cubría. Un techo la protegía. Una taza de agua descansaba junto al catre. Parecía irreal. Ronan Hall no estaba a la vista. La cabaña vibraba con ese tipo de silencio que pertenece a un hombre que vive solo y ha aprendido a no esperar pasos, salvo los suyos. Meera se incorporó. No se quedaría quieta. Era una regla que había aprendido temprano. Si te ven como una carga, no duras mucho. Dobló la manta, barrió el suelo otra vez y revisó el fuego. Luego salió al estrecho porche. El viento matutino era cortante, cargado de polvo y pino. A lo lejos, la tierra se extendía amplia y vacía. Pasto dorado, tierra roja, un cielo como una tapa azul pálida. Un rancho sencillo descansaba cerca, un corral cercado, un cobertizo vencido, una yegua vallo claro esperando paciente y silenciosa. Ronan la había salvado, alimentado, dado un catre en lugar del suelo. Solo eso ya la asentaba de maneras que no comprendía del todo. Regresó al interior, respirando hondo. Necesitaba cocinar. Cocinar la centraba. Cocinar hacía que el mundo tuviera sentido. Para cuando Ronan regresó de revisar las cercas, la cabaña volvía a oler cálida y viva. Pan de maíz recién hecho enfriándose junto a la ventana, frijoles a fuego lento y tortillas descansando bajo un paño. Se detuvo en la puerta. El ala de su sombrero le cubría los ojos, pero la sorpresa en su quietud era inconfundible. «¿Has estado ocupada?», dijo en voz baja. «Sí, señor», respondió Meera, bajando la mirada. «Espero que esté bien». Él se lavó en la palangana sin decir nada más. El silencio se estiró, fino, pero no hostil. Comieron juntos otra vez, callados, tranquilos. A mitad de la comida, Ronan rompió por fin el silencio. «Arreglas las cosas», murmuró. Las manos de Meera se congelaron sobre el tenedor. «Señor». Esta casa llevaba demasiado tiempo en silencio. Le devolviste el aliento. Se le cerró la garganta. Bajó la vista, temiendo que una expresión equivocada rompiera el momento. Ronan apartó el plato y se levantó. «Sal afuera cuando termines». Ella lavó los platos rápido, con los nervios cosquilleándole la piel. Cuando se unió a él en el porche, Ronan estaba apoyado en un poste, brazos cruzados, la mirada en el horizonte. «Aquí estás a salvo», dijo. «El tiempo que necesites». El viento susurró entre la hierba. Meera juntó las manos para detener el temblor. «Me lo ganaré», susurró. «Trabajaré». «Ya lo haces». No fueron palabras suaves ni amables. Eran simples y firmes, como si estuviera diciendo cómo estaba el clima. Pero la certeza en ellas la calentó más que cualquier gesto de bondad en años. La semana pasó como un amanecer lento. Meera barría la cabaña cada mañana, cuidaba el fuego, hervía frijoles, horneaba pan y remendaba las camisas de Ronan con puntadas tan pequeñas que parecían hechas por una máquina.
Encontró un parche de tierra abandonado detrás de la cabaña y comenzó a trabajar el suelo con las manos desnudas. Cuando halló una azada oxidada en el cobertizo, arregló el mango y cavó surcos para las semillas. Ronan observaba desde la distancia. Rara vez hablaba, y cuando lo hacía, sus palabras eran escasas y medidas, pero algo en su silencio se ablandaba. Meera lo sentía, no en el contacto ni en el tono, sino en la forma en que él se demoraba en la puerta, en cómo caminaba más despacio cuando ella trabajaba afuera, en cómo su mirada descansaba en ella un latido más de lo normal. Una tarde, cuando el sol descendía, estaban juntos en el porche. El cielo ardía en naranja, la tierra se extendía ancha, respirando. Ronan alzó la barbilla hacia la cresta. Una tormenta cruzó ese paso una vez, dijo. Un rayo se llevó la cabaña que tenía antes. Meera se volvió hacia él, con el corazón apretado. Mi esposa y mi hijo estaban dentro. El viento se detuvo. Hasta el mundo pareció quedarse quieto. Él no la miró. No lo necesitaba. Su voz cargaba los años. Reconstruí, pero una parte de mí se quedó en ese fuego. Meera tragó saliva. Su voz apenas salió. Lo siento, señor. Él asintió una sola vez. Algunas cosas simplemente son. Y aún así, ella lo sintió. El aire entre ellos cambió. Un nuevo hilo los unía, apenas visible, pero fuerte. El dolor reconoció al dolor. La pérdida reconoció a la pérdida. Los días se volvieron semanas. El huerto de Meera mostró sus primeros brotes. La yegua relinchaba cuando ella se acercaba. La cabaña se sentía menos como una caja hueca de madera y más como un latido. Pero algo más crecía también. Algo que ninguno se atrevía a nombrar. Cuando Meera cocinaba, Ronan observaba sus manos. Cuando Ronan regresaba del trabajo, Meera observaba cómo el polvo se asentaba en su mandíbula. Sus silencios ya no se llenaban de miedo, sino de una pregunta que ninguno se atrevía a pronunciar. Entonces llegó la tormenta. Nubes oscuras rodaron rápido desde el norte. El viento chasqueaba como un látigo. Meera se apresuró a asegurar las contraventanas, pero la ráfaga las arrancó de nuevo. La lluvia golpeó las paredes de la cabaña y el aire frío se coló como cuchillos por el marco de la ventana. Ronan agarró una lona pesada. «Ayúdame». Lucharon juntos contra el viento, intentando sujetar la lona contra el marco. La tormenta rugía como un ser vivo. El cabello de Meera le azotaba el rostro. El vestido, empapado, se le pegaba al cuerpo. La lona dio un tirón violento, empujándola hacia atrás. Las tablas del porche se volvieron resbaladizas bajo sus botas. Resbaló, el aliento atrapado cuando los pies se le fueron. Ronan se lanzó y su mano se cerró sobre la de ella. Firme, cálida, protectora. Todo su cuerpo quedó inmóvil. Un relámpago iluminó el cielo detrás de ellos, volviéndolo todo blanco. En ese instante, ella vio la expresión en su rostro. No era deber ni lástima. Era algo más profundo. El mundo se redujo al espacio entre sus manos. Meera sintió una sacudida recorrerle el brazo. Aguda, eléctrica, aterradora. Nunca había sido tocada sin amenaza, nunca sostenida sin miedo. Su agarre se tensó, estabilizándola. Por primera vez en años, su cuerpo no se preparó para el peligro. Se inclinó hacia la seguridad. Ronan la soltó despacio, como si no estuviera seguro de sí mismo. La tormenta aullaba a su alrededor, pero su silencio era más fuerte. Aseguraron la lona, empapados y sin aliento, y luego quedaron frente a frente en el porche, la lluvia golpeando justo más allá del alero. Ninguno habló, pero todo había cambiado. Cuando regresaron al interior, la mano de Meera temblaba al avivar el fuego. Ronan pasó junto a ella, el aire entre ambos espeso de algo cálido e innombrable. Esa noche, ninguno durmió bien. Meera permaneció despierta, escuchando la lluvia y reviviendo la sensación de su mano sobre la suya.
fuerza sin amenaza, calor sin posesión. La aterraba más que el desierto. Afuera, Ronan permanecía bajo el techo del porche, mirando la tormenta con el whisky quemándole la garganta. El pecho le dolía con recuerdos enterrados muy hondo. Pero esa noche, algo nuevo se alzó entre las cenizas. Meera. Su toque. Su fuerza silenciosa. Intentó apartarlo, pero no pudo. Ya no. La tormenta pasó al amanecer, dejando la tierra lavada y brillante. Pero dentro de la cabaña, nada se sentía resuelto. Cada movimiento llevaba a una nueva conciencia. Silenciosa. Cautelosa. Cargada. Ronan mantuvo la distancia esa mañana. Trabajó las cercas con más fuerza de la necesaria. Su dolor apagado y su confusión reciente se mezclaban hasta que la mandíbula se le mantuvo tensa y los ojos bajos. Meera sintió el cambio como un giro del viento. Se movía suavemente por la cabaña, sin saber bien cómo respirar en ese nuevo espacio entre ellos. Aún así, la vida retomó su ritmo. Recolectó hierbas en la luz tenue de la mañana, alimentó a los caballos y revisó los brotes tiernos del huerto. Pero incluso en las tareas más simples, su mente volvía una y otra vez a aquel instante en el porche, la mano de él cubriendo la suya, la tormenta iluminando su rostro, la feroz protección que había visto en sus ojos. Para el mediodía, apenas podía controlar la respiración. Entonces llegaron los jinetes. Una nube de polvo rojo se alzó en el horizonte, temblando bajo el calor. Meera se quedó inmóvil, con una cesta de hierbas apretada contra el pecho. Caballos. 3. Hombres que no reconoció de inmediato, pero el aire de arrogancia en sus hombros le retorció el estómago. Ronan salió del establo, secándose las manos con un trapo. Todo su cuerpo se tensó. Los hombres entraron al patio con un trote altanero, el polvo arremolinándose tras ellos. Su líder, un hombre grande llamado Clive Owen, desmontó con una sonrisa torcida. 2 peones lo siguieron de cerca. Ronan, arrastró Clive, he oído decir que tienes un caballo castrado en venta. Tal vez, respondió Ronan, con voz plana. Depende de quien compre. Los ojos de Clive se deslizaron, lentos y crueles, hasta Meera. Vaya, dijo, curvando los labios. Pero mírate nada más. No sabía que habías contratado ayuda nueva. Los 2 hombres detrás de él rieron entre dientes. Meera permaneció muy quieta. La cesta temblaba en sus manos. Clive dio un paso hacia ella. ¿Dónde encontraste a esta, Ronan? Dijo. Parece sacada de un camino de azúcar allá por el sur. Sus palabras chorreaban desprecio. El calor subió por la garganta de Meera. Vergüenza. Miedo. Sensaciones viejas, conocidas, indeseadas. Déjala en paz, dijo Ronan. Pero Clive no se detuvo. Extendió su mano gruesa hacia la cadera de ella, despacio, burlón, como si ni siquiera fuera humana. Y entonces el sonido cortó el aire como un trueno. Clic. El colt de Ronan estaba fuera, martillo montado, el cañón centrado en el pecho de Clive. Todo ocurrió en un solo movimiento fluido, tan rápido que Meera no vio su mano moverse. El otro hombre se quedó rígido. La sonrisa de Clive se desmoronó en miedo. Los ojos de Ronan eran lo más frío que Meera había visto jamás. Duros. Grises. Sin parpadear. Es mi esposa. Las palabras quedaron suspendidas en el aire, ardiendo más que el sol. La cesta se le cayó de las manos a Meera, las hierbas se esparcieron por el polvo. ¿Esposa? Clive la miró, atónito. ¿Me oíste?, dijo Ronan, con una voz baja y mortal. Ahora sal de mi tierra. La mandíbula de Clive trabajó como si quisiera escupir, pero el arma apuntándole al corazón lo convenció de lo contrario. Retrocedió despacio hacia su caballo, con las palmas en alto. Esto no está bien, Ronan, murmuró. No es natural. Ronan no parpadeó. Tu opinión no te la he pedido. Clive montó de un salto,
el rostro retorcido por la ira y la humillación. «Esto no ha terminado». «Claro que sí», respondió Ronan. «Terminó en el momento en que pusiste un pie fuera de mi tierra». Los hombres se alejaron al galope, dejando tras de sí una tormenta de polvo. Luego vino el silencio. Largo. Pesado. Meera se quedó clavada en el sitio, el corazón golpeándole las costillas. Ronan guardó el colt y regresó al establo como si nada hubiera pasado, pero la tensión en sus hombros lo decía todo. Ella lo siguió, con la respiración inestable. «¿Qué dijiste?», susurró al fin. Él no se volvió. No respondió. «Ronan». Su voz se quebró. «¿Por qué me llamaste tu esposa?». Al final, se giró hacia ella. Sus ojos ya no estaban fríos. Eran otra cosa. Algo que se desataba, algo que se rompía. «Meera», dijo, con la voz áspera. «No lo dije para salvarte». Dio un paso hacia ella, lento, decidido. «Lo dije porque ya era verdad». Un aliento suave escapó de los labios de ella. Él cerró la distancia en dos largas zancadas. Sus manos se alzaron, no para sujetarla ni exigirle nada, sino para tomarle el rostro con una ternura que le aflojó las rodillas. «Meera». No terminó su nombre. Sus bocas se encontraron en un beso feroz y hambriento. Un beso alimentado por meses de soledad y semanas de deseo silencioso. Sus manos temblaban contra la piel de ella. Los dedos de Meera se aferraron a la tela de su camisa. No fue delicado. No fue cuidadoso. Fueron dos almas heridas rompiéndose al mismo tiempo. Cuando al fin se separaron, ambos jadeaban, con las frentes apoyadas una contra la otra. Más tarde, bajo el resplandor suave de una lámpara, se unieron en la cama estrecha de él, no con pasión salvaje, sino con una honestidad frágil. Cada caricia se sentía como romper y sanar a la vez. Meera recorrió con los dedos las viejas cicatrices de sus hombros. Ronan besó los lugares de la espalda de ella donde el mundo había dejado sus marcas. En la quietud que siguió, Meera reposó la cabeza sobre su pecho. El latido de su corazón era firme, cálido, anclándola. Por primera vez en su vida, se sintió reclamada de una forma que no era posesión, sino pertenencia. Y por primera vez en años, Ronan se sintió vivo de una manera que no era dolor, sino hogar. Ella se durmió así, envuelta en sus brazos. Pero la mañana trajo una verdad fría. Despertó sola. El pánico le atravesó el pecho tan rápido que no pudo respirar. Se incorporó de golpe, aferrándose a la manta, recorriendo la habitación vacía con la mirada. Se había ido. Había tomado lo que quería. El corazón se le hundió, hasta que vio el pañuelo doblado sobre la caja junto a la cama. Lo abrió con dedos temblorosos. 4 pesadas monedas de oro brillaban en su interior. No era un pago. Era un voto. Una promesa silenciosa. Un precio de novia. Todo dentro de ella quedó inmóvil. Pero Armoniri, el pueblo más cercano, ya hervía de veneno. La osadía de Ronan se propagó como un incendio, y cuando los hombres orgullosos cuentan historias, las retuercen. Pronto, el rumor llegó a los escalones de la iglesia y a la tienda general. Pronto, los susurros se afilaron como lanzas. Pronto, la gente justa decidió que una mujer de color en la cama de un hombre blanco era una ofensa que debía corregirse. 3 de ellos subieron a un carro con la condena ardiéndoles en los ojos. No venían con fuego, sino con reproche y una misión: avergonzar a Ronan Hall hasta que deshiciera lo que, según ellos, había arruinado. El carro subió por el camino de Ronan poco después del mediodía. El polvo se alzó tras las ruedas como una nube de advertencia. Meera lo vio primero desde el porche, con el corazón encogiéndosele en el pecho. El reverendo Talbot, la viuda Crenshaw y el señor Holden, el dueño de la tienda general. Personas que actuaban como si llevaran sobre los hombros toda la rectitud del condado. Meera retrocedió al interior antes de que la vieran, con el aliento temblándole dentro de las costillas.
Ronan dejó el rifle que estaba aceitando. Su expresión se endureció como hierro enfriándose. Se movió hasta la puerta y apoyó un hombro en el marco. El carro se detuvo de golpe. El reverendo Talbot bajó primero, con sus manos suaves aferradas a una Biblia gastada que rara vez abría fuera de los reproches. Ronan, dijo con una voz melosa, pretendidamente preocupada. Venimos como vecinos. Ronan no se movió. Digan a qué vienen. La viuda Crenshaw dio un paso al frente, su vestido negro rígido como una armadura. Es sobre tu casa, dijo con aspereza. Y sobre la memoria de tu Marta, una mujer de corazón puro que merece algo mejor que lo que se está diciendo en el pueblo. Meera se estremeció, oculta en las sombras. El señor Oulden se aclaró la garganta. La gente habla, Ronan. De una chica que vive aquí. Dicen cosas que no agradan ni a Dios ni a los hombres. La mandíbula de Ronan se tensó. Mi casa es asunto mío. El reverendo Talbot negó con la cabeza. El pecado se extiende. La comunidad paga el precio. Un hombre llenando el vacío de su esposa blanca trayendo a una muchacha como esa. Ronan se enderezó. El peligro emanaba de él como calor. La viuda alzó el mentón. Envíala lejos, Ronan. Limpia tu casa. Restaura tu dignidad. Eso es lo que venimos a pedir. No a esperar. Dentro de la cabaña, Meera se tapó la boca para no gritar. Cada palabra era un golpe. Criatura. Mancha. Carga. Lo había oído toda su vida, pero escucharlo allí, después de construir algo tan frágil y precioso, cortaba más profundo que cualquier cuchillo. La voz de Ronan descendió a un murmullo tranquilo y letal. Mi casa está limpia. El señor Oulden palideció. Ronan, no seas necio. La gente dice. Ronan dio un paso adelante, bloqueando la puerta con todo su cuerpo. Es la última vez que lo digo. Váyanse. La viuda abrió la boca, pero la mirada de Ronan la congeló. Los tres se tensaron y regresaron apresurados al carro, siseando reproches en susurros. El vehículo se alejó. El silencio que dejaron fue peor que sus palabras. Meera se apoyó en la pared, temblando. Ronan cerró la puerta con suavidad, pero con firmeza. El eco resonó como un disparo en la casa silenciosa. Durante mucho tiempo, ninguno habló. Esa noche, la cena supo a ceniza. Ronan comió poco. Meera apenas logró tragar. La cabaña se sentía más pequeña, el aire más pesado. Ronan se sentó junto al hogar, los hombros caídos, no por derrota, sino por una tristeza que ella no le había visto antes. Meera lo observó, con el corazón magullándosele en el pecho. Todo esto era culpa suya. Cada insulto, cada juicio, cada golpe dirigido a él venía por su presencia. Su amor estaba hiriendo al único hombre que la había tratado como si importara. Cuando él se durmió al fin, con la respiración irregular y el rostro tenso, ella tomó su decisión. Esperó hasta que su respiración se hizo profunda. Luego se levantó en silencio, empacó su vestido de repuesto, su pequeño cuchillo y conservó las 4 monedas de oro solo porque sin ellas moriría de hambre antes de llegar al siguiente pueblo. Se detuvo junto a la cama. La luz de la lámpara suavizaba las líneas duras que el dolor había tallado en su rostro dormido. Su mano tembló a centímetros de tocarlo. Adiós, susurró, aunque el corazón se le quebró con la palabra. Salió al aire frío antes del amanecer, cerrando la puerta sin hacer ruido. Ronan despertó al vacío. Frío. Hueco. Incorrecto. Se incorporó de golpe, recorriendo la cabaña con la mirada. El catre de Meera estaba vacío. Su atillo había desaparecido. La garganta se le cerró. No. Se calzó las botas y la camisa a trompicones, sin abrocharla. El pánico le estranguló el aliento cuando salió corriendo al débil resplandor de la mañana. Las huellas de ella se alejaban de la cabaña, rumbo a Armón Irí.
Ensilló la yegua con manos temblorosas. Y cabalgó. Cabalgó como un hombre que ya no tenía nada que perder. El polvo volaba tras él, los ojos le ardían contra el viento. Pasó el arroyo seco, el sendero dividido, las piedras en las que ella pudo haber tropezado. Pasó todo, excepto el miedo que le martillaba el pecho. Cuando llegó a Armón-Irí, no disminuyó la marcha. Los caballos se apartaban sobresaltados. La gente del pueblo lo miraba mientras atravesaba la calle principal, la mandíbula rígida, los ojos encendidos. La encontró en el último lugar que esperaba, una pequeña y oscura fonda china que olía a caldo y jengibre. Ella estaba frente a un viejo propietario, retorciendo un trapo entre las manos, los hombros vencidos por el cansancio. «Puedo lavar platos», decía en voz baja. «Trabajo duro». La voz se le quebró. «Por favor». «Meera». La voz de Ronan se quebró al atravesar la estancia. Ella se congeló. Se giró. Tenía los ojos rojos, las mejillas húmedas, todo el cuerpo temblando como una hoja en la tormenta. «No deberías estar aquí», susurró. «Te lo quitarán todo. Tu honor. La memoria de tu esposa». Él avanzó hacia ella, cada paso impulsado por el miedo y la desesperación. «Meera», dijo, con la voz temblorosa. «Que se lo lleven». Ella lo miró, atónita. «Ronan. No necesito su honor». La alcanzó y la sujetó por los brazos, no con dureza, sino como un hombre que se ahoga aferrándose a lo único sólido que queda en el mundo. «Te necesito a ti». Toda la sala quedó en silencio. Meera se derrumbó contra él, sollozando en su pecho. Ronan la envolvió con una ternura que dolía más que cualquier crueldad que ella hubiera conocido. Cuando salieron de la pequeña fonda, lo hicieron caminando lado a lado por primera vez. Su siguiente parada fue el juzgado del condado, un edificio pequeño de tablones que olía a tinta y polvo. El juez Thomason estaba sentado tras un escritorio alto, con las gafas apoyadas en la nariz. Ronan dejó el sombrero sobre la mesa con firmeza. «Venimos por una licencia de matrimonio». El juez parpadeó, miró a Meera y luego a Ronan. «Conoce la ley», dijo con frialdad. Sección 12. Ningún matrimonio entre un hombre blanco y una mujer de color es válido en este territorio. El aliento de Meera se quebró. La mandíbula de Ronan se tensó, pero no apartó la mirada. «Queremos la licencia». «Y no puedo dársela», respondió el juez, tajante. «Lo que piden es ilegal». «Imposible». Alzó la pluma de nuevo, despidiéndolos con un simple gesto. Ronan tomó la mano de Meera y la sacó de allí. Afuera, el sol se sentía más duro que antes. De vuelta en la cabaña, Meera se quebró al fin. Se dejó caer sobre el catre y lloró. Sollozos silenciosos y temblorosos que desgarraban la habitación pequeña. Ronan se arrodilló junto a ella, alzándole el rostro entre sus manos ásperas. «Meera», susurró. «No vuelvas a decir nunca que ojalá fueras blanca». Cerró los ojos, apoyando la frente contra la de ella. «Tomaste una casa llena de fantasmas y le devolviste la vida. Me sacaste de una tumba en la que yo mismo me había metido. ¿Qué color de piel podría medir algo así?» Su voz temblaba. «Eres la mujer que amo. Esa es la verdad». El aliento de ella se estremeció. Las lágrimas se suavizaron. Y en ese silencio roto y hermoso, tomó forma una nueva determinación. Unos días después, cuando el sol caía bajo, Ronan encendió una linterna afuera de la puerta de la cabaña y se volvió hacia Meera. «Tendremos nuestra boda», dijo sencillamente. «A nuestra manera». La pradera abierta se convirtió en su iglesia. 2 ancianos Ute fueron testigos, silenciosos y dignos. Meera llevaba su vestido de percal remendado y flores silvestres trenzadas en el cabello. Ronin vestía una camisa limpia y la expresión de un hombre que por fin entraba en su propia vida. Tomó las manos de ella ante esa tierra y ese cielo. «Te tomo como mi esposa». Y ella respondió,
con la voz temblorosa pero sincera. Mi corazón es tu corazón. Mi vida es tu vida. Ninguna ley podría haber sido más fuerte. Aquella noche se pertenecieron por completo, sin miedo, sin esconderse, sin vergüenza, dos almas que habían caminado por el fuego y encontraron hogar entre las cenizas. Su boda lo cambió todo y nada a la vez. A la mañana siguiente, la pradera se veía igual. Los caballos pastaban en su rincón tranquilo. El sol se alzaba sobre la cresta en su lento ascenso dorado. Más cálido, más brillante, reclamado. Meera despertó antes del amanecer, con la mejilla apoyada en el hombro de Ronin. El ritmo constante de su respiración se sentía como una promesa. Su brazo rodeaba la cintura de ella, fuerte incluso en el sueño. Por un largo momento, simplemente escuchó, dejando que la verdad silenciosa se asentara en su interior. Tenía un esposo. Tenía un hogar. Tenía un nombre pronunciado con amor. Pero la vida en la frontera no permitía largos momentos de quietud. En cuestión de días, el mundo les recordó cuán frágil podía ser la felicidad. El fuego llegó sin aviso. Una noche sin luna. El aire quieto como un aliento contenido, la hierba seca como papel viejo. Meera despertó primero, la nariz estremeciéndose por el leve escozor del humo. Al principio pensó que era el hogar, pero el fuego se había apagado hacía tiempo. Sacudió a Ronin con suavidad. Ronan, algo anda mal. Él se sentó de inmediato, los instintos afilados por años de soledad. Las fosas nasales se le abrieron, los ojos se endurecieron. Demasiado humo, demasiado cerca. Abrió la puerta de un golpe. La noche ardía. Un muro de fuego corría hacia su granja, convirtiendo la pradera en un resplandor de dientes anaranjados. Las llamas se movían como una criatura viva, rápidas, deliberadas, hambrientas. El corazón de Meera se estrelló contra sus costillas. Lo dijeron, roncó Ronan. Esto no es un rayo. No hubo tiempo para pensar. Los caballos. Gritó Meera. Ronan corrió hacia el corral, gritando y agitando los brazos, empujando a cada animal aterrorizado hacia el lecho del arroyo. Los cascos tronaron junto a Meera mientras ella se cubría el rostro del calor. Entonces recordó el cobertizo, el baúl, el relicario de su madre, las semillas guardadas para la primavera. Todo lo que necesitaban para empezar de nuevo. Corrió. Meera. Bramó Ronin. Déjalo. Pero no se detuvo. El humo le arañó los ojos cuando forzó la puerta del cobertizo. Las llamas lamían las paredes. El techo de madera crepitaba sobre su cabeza. Entró a trompicones, encontró el baúl de memoria y lo arrastró hacia la salida. Una viga en llamas se desplomó frente a la puerta. Meera. El grito de Ronan atravesó el fuego. Se lanzó hacia ella sin dudar, la camisa prendida de chispas, la piel ampollándose al instante. Embistió la viga ardiente con el hombro. Su mano atrapó la madera humeante, empujó, tiró, se negó a dejar que lo venciera. Con un rugido de esfuerzo, la apartó. «Ve», gritó. Ella corrió. Él la empujó desde atrás, tropezando tras ella cuando el cobertizo se derrumbó en una lluvia de chispas. Cayeron de rodillas en la tierra abierta, tosiendo, jadeando, aferrándose el uno al otro. Detrás de ellos, el cobertizo se desmoronó en cenizas. La cabaña lo siguió, paredes que crujían, el techo hundiéndose, las llamas devorándolo todo lo que habían construido juntos. Meera enterró el rostro en el hombro de Ronin, temblando. Ronin la sostuvo con fuerza con su brazo bueno, el dolor atravesándole la mano quemada. Pero no aflojó el abrazo. Toda la noche observaron cómo su vida ardía junta. Cuando llegó el amanecer, el mundo estaba gris y quieto. La cabaña había desaparecido. El establo, el cobertizo, los campos, todo reducido a polvo negro. Solo la alta chimenea de piedra permanecía en pie, solitaria y obstinada contra la tierra arruinada. El aliento de Meera se quebró al ver la mano vendada y ampollada de Ronin.
Me salvaste, susurró. Ronin negó con la cabeza. Nos salvamos el uno al otro. Y junto a la chimenea, milagrosamente intacto, el pequeño horno de adobe para hornear, el mismo que Meera había reparado, se alzaba como un superviviente testarudo. Se sintió como una señal. La ayuda llegó de lugares inesperados. Un viejo ranchero llamado Silas Weaver avanzó por su sendero con un carro lleno de madera. Tenía esto por ahí, gruñó. Figuro que lo necesitan más ustedes que yo. No esperó agradecimientos. Al día siguiente, apareció una canasta de pan y jamón ahumado al final del camino. Sin nota. Luego, una caja de gallinas. Después, un rollo de lana. No disculpas ni valentía, solo bondad. Silenciosa y anónima, de quienes aún conservaban el corazón sin endurecer por el odio. Pero la bondad no bastaba para reparar lo que Harmony había roto. Ronin y Meera no reconstruyeron en aquella tierra quemada. Demasiados fantasmas. Demasiada crueldad entretejida en el suelo. Vendieron la propiedad calcinada por lo que un especulador de paso estuvo dispuesto a pagar, cargaron las pocas pertenencias salvadas en el carro de Silas y se marcharon cuando el sol se alzaba a sus espaldas. No miraron atrás.